Iya, oke, teman-teman, balik lagi sama Bang Wizi, dan kali ini Bang Wizi akan memberikan suatu hal yang cukup menarik nih. Oke, kali ini Bang Wizi akan nge-share CG dari story chapter-nya Elysian Realm ya. Dan ini gila, benar-benar kompleks banget dan sudah mencapai titik klimaksnya untuk story kali ini. Di sini Mei bertemu dengan Vilfi, dan di situ juga Mei bertemu dengan Kalpas yang lagi ngamuk. Wow, ini serem banget sih Kalpas kalau lagi ngamuk. Asli dah. Oh iya, dan di akhir di sini kita bertemu dengan Aponia nih, wanita yang sangat-sangat misterius, ya di mana banyak sekali teori-teori mengenai si Aponia ini. So, seperti apa untuk CG-nya? Yuk kita akan lihat sama-sama, dan ini dia. Oh, ya, ya aja. So,谓的演出还没有结束吗? 这究竟是 精彩，真是精彩呀！欢迎远道而来的客人，这场魔术大秀可还满意？翻转意义，颠覆常理，用真实创造虚妄，以未知铸就奇迹，幕布已被拉起。 且听这齿轮啮合的喝彩，且看这矛盾倒错的螺旋！恭喜你，旅者，倾尽所能，终于证明自己值得一杀。但这不是战斗，而是一场追猎。 现在同样是尽你所能，开始奔跑吧！终于，我们能怀着同样的心境，见证彼此的存在，未经绝望。 你就不会相信他不可为你。到此为止吧。命运应许的时间还远未到来。于藩篱之中，我们拥护文明；为驻足之时，我们得见未来。来吧，请伸出手。 戒律在身，不言自明。